Arcó uiththé de 47 bosór óiye yá. Ek bosór no, 47 bosór óiye. Añárattú refugee ttú lóti añáre uddá hoil training dito zaibo, hámaká za foribó Ziaur Rahmanor dourot. Te añí yíantu mani Pakistan geilam boi zai. Pakistan hon Indiyar laine añçai taçi no zai. Añí zodi Pakistanottú hini sima gai, passport loi geilam de. Uggúa Jimbong Khalil, Moli Abdul Kuddus, ar uggúa añí. Añáttu duwá fua loi, añára hotá maa fua ar, yá fuaindor maa fua ar. Fuaindor maa fua loi añára sairgúa manúic Pakistan geilam de. Tóile tará training diya no. Tóile ó baf ókkol, tuáñra aijjó kiyólla goródde? Aijjó 47 bosór mula aijjó kiyólla goródde? Añárattú 78 refugee mazé refugee uwano foittó. RSO walaye ebbar añár nanaró gole, añár gole ebbar salo sal baijjá. Añár nanaró burá mane buijjá buri duizon. Iyá 140 ari, iyá 120 ari soli asé. Tóile añár bafó górot nai, añár baf Mongdu giyé goi. Baade añár nanaye añáre uddá no hoó, salo sal baijjá hoiddé. Salo sal baijjá ebbere. Mazóttu zene duni góror faní foró, faní dile gori zurgán asé de. Mazóttu onde zoli zala kessú nai. Toi yáde uggúa cóñço kiyamotor dóil ói giyé goi añárattí. Baade RSO walaye, RSO walaye ekku ko fetái loi giyé goi ebbere, estekbal gorí loi giyé goi, burá beta tana no gorí ebbere donga haça foóñsaiye ekku bare. Ettu te hóbor hoódde añára de aiccí. More no hoó, nanai, añár nanai no hoó. Mui boro bor fut accílum, mor báiyain de en asé. Añáttu e bosór 1400, añára ede barang hoó de, barang loi 1400 barang soli asé e bosór. Añár maye hoódde more, ói RSO wala báiyore buzó modde. Ó RSOr bái, tui zottót mazé bicí mukor mazé hoor ke baindós, mukor hoorgán kúli feli baádur gorí hoós na, tor bálai añára fúni zai, añár bálai toré dahái dé no ya. Baade añár maye hoódde ke tor nana uddá giyé goi, ekán saá goi sai, saá doi, dorozagán uddá no bañdé, kebar uddá no bañdé, duri neeli giyé de. Ó Allah, añí gosó gorí bolla manúic hudú naniyóre gosó gorír. Uitará RSO wala ki gorér? Gorib fúnore dhakai dhakai bicí, bicí estekbal gorí loi zar ebbere. Honikottu ei fuñza fira añára iyá no tákile tará torfóttu manúic diyóre engiri añára loi zar goi. Oçó zaiyóre saidde háiddo faddo uá, foila cúrut hombol far, longi far, tañi far, háibar ze hono bibinno zone bekkín far. Te gorib fún fara gel goi. Te mana goille mana maribo na. Ín RSOr fuaré hoi diya. Ó bái, RSOr fua tui. Tuáñrar bálai, 47 bosór baade tui aijjó zottór mazé hotá yián hoór. Hoi de tulama tui no sodda molla. Tor mukkán dekítam, tor mukkán dekítam, no diyan hoitam, torá dahái der. 47 bosór óiye 78 loi tui RSO goittó de. Hotá buzón né? Ar tuáñra decé zedún manúic Bormar fuain, musolmanor fuain ókkol Moge mari felaiyé, RSOt giyé, 6 mac, er 5-6 mac aní raké. Te tuáñrar RSOr moksud óilde, añára to edún mane training dite aiccí, te ede duniyaittú foicá dewa, edún mane training de de video gorí tuli dór. Moksud yián. Añáttu fua training dil. Fua ibá training di, hoóde ede ham nai, ela zogói, ela neeli zogói. Óra decót zai no farer fua ibá lagai der. Tóile ó bazi tuáñra aijjó zodi se RSO walar tarif, tuáñrar tarif tuáñra goille, í maincóttu gora foribó. Tuáñra goijjó de ham yián, RSO wala goijjó de ham yián, insane no goribó. Insane no goribó. Góror mazé hodún kumuttor faillé ítara, faillé ítara hoddá giróstor hodún izzot goré. Tuáñra 47 bosór óiyoré, añára Saudi Arobor mazé tákiyóre, RSOr mazé, Suwán Adir mosót kodiya mazé iyóre, mace 100 tiya dóre sanda ditam goi, RSOre. RSOre. Te tuáñra aijjó foijjonto kiyólla bak dódde, keén óiye de tuáñrattú, ki óiye de? Tuáñra tohón Arkan, Arkan tuáñrar hókdar niki? Arkan tuáñrar niki? Arkan de tuáñrar no, Arkan tuáñrar to ki asé de? Añára Arkanore azad goijjum, Arkanore azad goijjum. Yián tui 5-6 mac anek age, Jomuna News hodi bar interview dedde. Añí hotá, Bangla hotá de no zani riya. Hoóde añára gaán no sáriyyum, gaán sárbo na. Amar Arkan amar sáte zetókkal no aiyé, etókkal amar gaán sárbo na. Ó bazi, toré baf dhaki hoóir ain. Endilla video ekkán ó tulí né, videor muúntu no uwais. Toré tohón añára no tuwairiya. Tottú zendilla gorón asé, gorí fa, 47 bosór goijjó tuáñra. Aró goró goi. Aró goró goi, aró goró goi. Aró za maron asé, maro, cíno maro goi. Zaré hara bonor haro goi. Aijja eggúa dahá, ódebo fura di félaibo. Fura diyé de dahár. Alekin Bangla manúic tin alekinor ítara tohón muké hoón no bande, sur no goré. Sur gorí ere giya hotá no hoó. Video goijjé de ín tará. Kiyólla goró bazi ól, kiyólla goró de? Tuáñra 47 bosór maincóre dúka diyó de, te maincé ar moto tuáñra zeto hoiba hoó, maincé biccác goríbo né hono? No goríbo. Tor video yián ebba hámica tui uñós der ekkán hotá hoós, uñós der ekkán hotá hoós. Ar itará yó guruf ola yó tulí de, guruf ola yó tulí de, kiyólla tulí de de itarar hotá, kiyólla tulí de de? Tulí de de iba honna? Hoilé bidaya taráttu guruf asé de né? Itarattu guruf asé de né, tulí dibálla. Ín taráttu mata no foitto. Mata no foitto. 47 bosór hoóidde añáráre nemmere, sair lombor nemmerettu. Sair lombor nemmerer mazé táki no fari ahérottú foóila córe mucór zak logiyói. Mucór zak logiyói. Mucór failam. Soillún toillún 1400 baran soil hoóidde dengiya haça loi zaiyóre, ek monore monga besi besi 120 tiya, ar gún 100 tiya endilla besi felaiyé ebbere. Endilla gorí besi felaiyé. Mucór uggúa 2000 tiya dóri besi felaiyé. 2200 ne, ere 3000 ne, 4000, 4000 muc asé, dui hom 4000 molla. Hé bosór ki Allar hukum, e korona biyana óil de endilla gorí mucór uggúa biyaram óil. Zibar zoi zibar dóro céc. Nomuwa mucór biyaram óiyore decót mori giyói. Lak 3000 are Bangladecót fargare elan diriya. Bangladecót fargare elan diri. Híno góror muc, añí hoóide ki tel falar ikka fan sorani diyum. Ó mare, 9000 mac hotá baric ariya, asara felaiyé de, ei unsi barang, unsi barangor bad uriyang gas asé, uriyang gas iyantu, uriyang gasor lamattu, hal zobin keriya loi añára bacá bandilam, bacá bandilam. Mucók dhake bandi. Héttu kengói muc melo óiyore, mucór ekkán adot uggúa melo óile tani tuni aró zagói. Ar bidecót giyé de uá. Eçé mucé zak tiya zaiyóre itarar asara faitté de. Uggúa zalala zi hoó. Borma ola hoó de nimok haram. Borma ola nimok haram beinna. Ó bazi ól, añára uñíti fori ri, añára baf fut, añára uñíti fori ri, añár baf hoó de fut, ela gom lam né, mui toré besi félai de, ela gom lam né. Ehón Falinga foiddarore 2000 tiya dóri di félailam de muc, bekkún dhoóñr muc. Tóile bazi ól tuáñra kiyólla gorór de aijjó foijjonto hotá. Ar goijjó gorór, gorór, héçe ela soó na aró. Bangladecór kemor mazé aiyóre, tui to hoói no faros, tui no dekós uddá. Tui ARSU só, ARSU zin bura ARSU asé inde nai. Tui 78-or rejistari fuzir fou bidiri. Rejistari fuzi, 92 fuzi, 19 fuzi, e Musiniri fuzi. Ítarar fuain tui ya. Tuáñra ítarar fuain uiththó de ya. Te toré hotá beci dóro gorí no hoói diriya. Tui zetó hotá hoiyó, toré hotá yián hoó no forer né. Añár hotá gán ki tui aré fafán gorí diyó. ARSU ola de benar dóri dóri ore, añáráre yián diya foribó, yián diya foribó, yián diya foribó hoiyé de eçé, ekkán ki hoiló de? Ekkán hotá diyé de, Ruáingga, añára Ruáingga, añára Ruáinggar hók sai hoiyó de ya. Beci cúndor hotá hoiyó. Beci cúndor hotá hoiyó. Hagos yián holomot leikká hagos. Hono kompiutar leikká niya de, kompiutar no niya óile thaip aiccé luwa. Thak thak mare din hín leikká, hín leikká no. Moór gua, tin guinna moór, sói fata, fata rongor moór. Ó bazi, híin ela hé ihtiyar din 78-or hotá na. E 1990, mone gorí 2000 sol óibo. Na saka aiyóre ya. Ó bazi, maincé lagai diyé. Maincé lagai diyére hoó de ite, añár gór saik goijjé. Gór saik gorí hagos yián faiyé bóle. Faiyé bóle hagos yián. Fusár goijjílam, tui faine añáre no dekós kiyá? E hoó de, Toré kene dahái faijjum hoó de hagos yían, tui dabi goi. Etalla no dahái de. Ó baade añáráre loi zai. Nemere de añár dhake. Añár zobinor nemere, 4 lombor nemere. Loi zaiyóre kunda diyóre 8 din raikké, kunda di 8 din, 8 din. Baáre dare zaibolla hoilé tin sair zon zar ziciri loi loi dári goi dibo añára. Dári goi buli hoiyóre baáre dare loi zai de kunda diyóre. Ar añárar góror gucíte ar saite saite no de. Ó duruttu tai sai fare de. Añárar yián to uggwá guna asé, gunar fudda or hasar mazé, añár ma, fuaindor ma, aiyóre hañdi hañdi boi táke, añárar loi zolo óito no de, añára zai no fari. Ó bazi, har meherbani hoine, ei ARSOr meherbani. Ín har meherbani, ARSOr meherbani. Ín har hagos, ARSOr hagos. More zendilla mara maijje. Eriya nemere na ze ya tuar giya, ARSO wala ye ya dori ere manúic baijjat de ya, hoduror marat de ya, mari fele de. Tara haiyat asé no mori de. Hendilla baijje de, hono baijje de, hono ARSO wala no. Hókumote baijje de, Moge baijje de, Moge baijje de, Moge baijje de. Moge baijje de. Ei ARSO walar benar ar hagos sai buli hó baijjat de. Yián hoçé faiyos, hontú ainnos, keén goros, iín hoi fusar gorí baijjat de, baijjat de. Dui báiyore baijjaiye de, ek bái no, dui bái baijjaiye de. Te tuáñra ó báiyain aijjó ARSO wala endilla goror, ARSOr hotá hoór, dhoilla bodhoilla hotá hoór, toré hono gail tail to hono no dir. Iín de, toré to dhake dhuke lou faitam, tóile za hoón asé hoito deri. Walla more maitto maitto addú no furadde ekkán endilla saçalor uore more buá garaiyé. Buá garaiyé mui biyuñc óiyore neçi roiyum. Biyuñc no óile biyuñc ówa foredde moto hoto, hoto cóiba bari, hoto maribo. Te moto saidde finda accíl. Saidde uwa tani feli, saidde uwa lama feli, gulail mare de refot asé de. Baade kucom sair refot mara cúru goijje. Das, das, kucom mare de. Toóno biyuñc ói roigiyum boi. Ahérottú darir maze oindora diye. Darir maze oindora diye. Furiyore samot bazar amaze tara taba mari tara niye felaiye. Ó ARSO wala. Aijja hotá iín hoódde. Añárar ebbarir, ebbarir duk faiyón na tui ARSO wala aijjó. Aijjó ARSO wala bácon dódde. 47 bosór. Ekka córom nola. No dhor asé na, córom goli gora foribo to. Iíne to mor zati báiyain. Añára edin zulum gorídde. Añáráre Moge zulum goijjé de no. Tuáñra zulum goijjó de. Tuáñra zulum goijjó de. 78 refugee, 92 refugee, eçé honó Mog no óiye. Añáttu hoito 1400 baran soil, tolu bisaiyóre, gudar faror mazé loi zaiyóre, tolu bisaiyóre, ze thal mariyóre. Kissú to na no manni de. No buzí de. Eçé honó hotá nai, kissú nai eçé. Hé sulan na za añár baf hoó de tuáñra zaile zogói mui no zain boi. Mog táite buli añár baf boli Mondu añári, añári zai ki faitto na? Mondu añári giyé goi de. To bazi ol tuáñra aijja ekkán hotá ín hoó. E ki aijja ekkán hotá ín hoó? Ín 78 refugeer fita miça honíkka no buzó de ítara fúnor deri, hoór deri. Na, añára zin duk faiyé de ar zoriya manúic asé né? Hodún manúic mari félaiye, hodún fuain mari félailo. Hone hán Moge maijjé de montor, ARSO maijjé de no Bormar gin. Ar tui ARSOt geili. Zar gañt tare kurai, zar gañt tare kurai, ore gañt lamai di, to guli mari di, thenge mari zabai di diri. Hobore hono zaga di faijjo. In har meherbani, in ARSOr meherbani no ne bekkilin. Tuáñra honóre zaiyóre Bangladecor mazé ere gáñthi baindó, Bangladecot táko, Bormat zaiyóre ekkán gúri gari aiyóre, ei hoó de ARSO aiccé. Ekbare hátta dala marer. Ó bazi ol. Ar morore kella lagai diyé, hotá in morore kella añman gorí dilo. Ziba ARSO wala zaiyóre, ei Nolboi durgiya Merullar ede, 40 zon manúic mari félaiyé de, mui ya ziyolhanat mazé, mui ziyolhanat, mui ziyolhanat mazé. E Nuri Salam sábor bái Anuar, Anuar mou ore ziyolot. Añárar mou uwa. Ekka hásor butu to duro no. Te moro mou dhake. Hakike mor mou ne, mi boco dara na, dhor sa mor mou dhake de. Aimo, aimo, aimo. Hotá fún, hotá fún. Hotá fún hoiyóre ar giyóm. Hoó de endilla, endilla, hoó de ARSO wala, hoó de dóra foijje, bekkúnore hoó de zogora di félaiye. Iín ki goijjó de tuáñra? Ede cóite iín hoór. Híinore Moge uggúa no mare. ódode musolmanor áte mara faiyé de. Musolmanor áte mari, eçé táita daháiya, gañtor endilla gat kuijjé, gat kuijjé, matá sai, mani ekkuare mori zam na, tor bari mari, ite bari mari to gañtor tor goi. Eçé honár maincóttu hol fuaibán, bogar hol fuaibán, gañtor tor goi te meri zabai de. Ó bazi, tuáñra aijja kiyólla gelo, tuáñra baf daki hoór. Endilla video ekkán no tulis na, ó bazi, ekkán no tulis. Añára to tuáñralla duwa gorá no forer, tuáñralla hono gailó diya no, kessú diya no forer. Tuáñrar ga tuáñra ke nizam mari táko Bangladecót. Tuáñra zeto Bangladecóre kini feli faijjó, tuáñra Bangladecóre kini faijjó de hotá ín goródde, ar noóile ín no goittó. Tuáñrar fuañrate ziba arna, arna komiti banaiyé de, Bangladecór bura bura fincel faiyé de, 10 zon asé bóle armi. E Rezaiya, Rezaiya komiti banailo de, Rezaiya komiti banailo de. Ó Allah.